الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين، وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan, Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir, para alim ulama, para asatidz, guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majlis zikir dan salawat serta ta'lim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. الباب العاشر, bab yang ke-10 dari kitab Lubabul Hadis, في فضيلة الجمعة, pada keutamaan Jumat. وقال صلى الله عليه وسلم: سيد الأيام يوم الجمعة. Bermula pemimpin segala hari adalah hari Jumat. Artinya, paling afdal hari dalam seminggu adalah hari Jumat. Karena pada hari Jumat itu ada beberapa kejadian besar. Pertama, Allah menciptakan Nabi Adam pada hari Jumat. Yang kedua, Allah menurunkan Adam ke bumi pun juga hari Jumat. Dan pada hari Jumat itu pula Allah mewafatkan Nabi Adam. Nang ketiga sudah toh. Nang keempat, di hari Jumat itu ada satu waktu yang mustajab doa. Bila kita minta, kabul tuh. Tapi waktunya nitu satumat banar. Satumat banar waktunya nitu. Ujar ulama, nang muktamad, waktu mustajab doa itu antara khatib duduk, waktu khatib duduk antara dua khutbah. Waktu khatib duduk antara dua khutbah. Dan itu kada sepanjangan kada di antara khatib duduk tu nah. Nang satu, ada satumat waktu. Nah, kada nang salawasan waktu khatib bisa duduk misalnya samenit, kada samenitan kada, sekejap haja waktunya nitu. Karena itu waktu khatib duduk itu kita minta nang mencakup dunia akhirat kita. Ulang-ulangi nitu. Sakira doa itu tercapai waktu nang sekejap, waktu nang mustajab nitu. Nah, guru kita melajari sakira kita minta afiat. أسألك العافية، أسألك العافية، أسألك العافية، أسألك العافية. Ulangi tarus nitu, ulangi tarus ketika khatib duduk antara dua khutbah nitu. Nah, empat sudah. Dan pada hari Jumat pula تقوم الساعة, terjadi kiamat. Terjadi kiamat. Karena itu malaikat nang dekat lawan Allah, langit, bumi, angin, gunung, batu, batu-batuan tuh takutan bila hari Jumat. Karena hari Jumat itulah hari kehancuran seluruh alam semesta. Ya, nang disuruh kita banyaki baamal hari Jumat nitu. Paling baik amalan apa hari Jumat? Salawat. Karena secara khusus, bila salawat dibaca hari Jumat secara khusus, itu salawat langsung didengar oleh Nabi, langsung diperhatikan Nabi orang-orang nang banyak bersalawat hari Jumat nitu. Dan ada satu malaikat jua, bila urang tu bersalawat hari Jumat, kaina inya balapor ka Nabi, "Wahai Rasulullah, ini salawat dari hamba daripada umat pian. ngarannya si Anu bin si Anu. Si Anu anaknya si Anu. Jadi disambat ngaran kita, disambat ngaran kuitan kita di hadapan Nabi. Nah, itu malaikat tu manyambat-nyambat nitu bila hari Jumat. Jadi bila orang tu baamalan salawat hari Jumat, ngarannya tu sudah masyhur, dikenal. Walaupun Nabi sebenarnya kenal haja umatnya tu sudah, tapi malaikat-malaikat menyambat jua. Dan kuitan, ngaran kuitan kita pun disambat jua oleh malaikat. Jadi amalan paling harat sudah bila hari Jumat tu banyaki salawat lawan Nabi. Apalagi nang datang dari Nabi itu khusus asar Jumahat tu nah. Itu dari Nabi nitu anu riwayatnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Itu dari Nabi riwayatnya, siapa membaca salawat nitu, jar Nabi, 80 kali, jangan dilabihi, jangan dikurangi. Bila handak labih, satup dahulu inggit 80, balih duduk, balih duduk. Hanyar baca pulang bahasa handak 100 kah 1000 kah. Punya jumlahnya tu 80 kali membaca dulu. Nah, sakira dapat napa? Dapat keampunan dosa 80 tahun dan dapat pahala beribadat selama 80 tahun. Ini satu keuntungan besar bagi kita umat Rasulullah. Lakian binian habis asar, sisihakan waktu satumat, duduk, bisa langsung imbah sembahyang asar, bisa jua kaina, nang panting sebelum magrib membaca nitu. Dosa diampuni 80 tahun, dapat pahala beribadat selama 80 tahun. Ini kada lepas daripada keberkahan hari Jumat. Keberkahan hari Jumat. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man ightasala yaumal jumu'ati," barang siapa mandi pada hari Jumat, "kuffirat anhu dzunubuhu wa khatayahu," dihapus daripadanya dosa-dosanya dan kesalahan-kesalahannya. Tapi mandi Jumat ini sunnah bagi orang nang handak bajumat. Sunnah bagi orang nang handak bajumat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna yaumal jumu'ati wa lailataha 24 sa'atan." Sesungguhnya pada hari Jumat dan malamnya itu 24 jam. Ya'tiqullahu, memerdekakan oleh Allah, fi kulli sa'atin minha, pada setiap jam daripada Jumat itu, sitta mi'ati alfi atiqin minan nar, 600.000 orang, 600.000 orang nang dimerdekakan, minan nar, daripada api neraka. Karena itu untung orang bila mati hari Jumat. Orang nang mati hari Jumat, lapas fitnah kubur, lapas azab kubur. Tapi dengan syarat iman dan syarat matinya beriman. Jadi kalau ada orang maksiat, secara zahirnya itu maksiat saja. Mati hari Jumat, itu ada tuh rahasianya, inya tuh ada tuh rahasianya. Ada amalan nang hanya inya lawan Allah nang tahu sehingga Allah tuh cinta lawan inya. Padahal kita nih, kita manusia, kita orang awam nih memandang inya ahli maksiat, ahli dosa. Tapi kenapa inya mati hari Jumat? Berarti ada tuh amalan. Ada tuh akhlaknya kah, perbuatannya kah, nang maulah Allah katuju, Allah senang. Nang kaya bahari itulah, zaman Nabi Musa tuh ada orang, ada orang hari-hari maksiat, Hari-hari menggawi dosa. Jadi ketika si urang ni mati, seorang ni mati, urang kada hakun maurusi jenazahnya tu. Kada hakun memandii, kada hakun menyembahyangakan. Bahkan urang kada hakun mematak. Jadi, jar urang kaya apa nih, jenazahnya ini kita timbai ke hutan sana aja. Nyaman dimakan serigala, dimakan harimau, dimakan apa? Bahari kan. Jadi artinya satumat aja, apalagi nang binatang mencium bau bangkai itu lakas inya, apalagi bangkai manusia nih. Jadi timbai urang ke hutan. Sekira dimakan serigala, dimakan binatang buas. Nah, di kampung subalah Nabi Musa diberi Tuhan wahyu. Datang wahyu kepada Nabi Musa, ujar Tuhan, "Wahai Musa, telah mati seorang kekasihku di kampung subalah. Dan urang kada hakun maurusi jenazahnya. Urang kada hakun maurusi jenazahnya. Jadi jar Tuhan, ikam urusi Musa ai. Dan habarakan kepada urang kampung situ, siapa nang umpat maurusi jenazahnya, kuampuni dosa-dosanya." Jadi lalu Nabi Musa berangkat ke kampung subalah. Betakun, adakah nang mati? Ujar urang kampung, ada ai. Urangnya maksiat ini, ini, ini gawiannya. Bingung Nabi Musa nih. Tuhan menyambat ini kekasihnya, urang nang disayanginya. Tapi urang kampung mengatakan ini kelakuannya macam-macam, maksiat tarus hari-hari. Jadi ujar Musa, munajat lawan Tuhan. Lalu Nabi Musa munajat. Betakun lawan Tuhan, jar Tuhan, bujur ai. Napa nang urang kampung kisahkan tu bujur. Tapi itu cuma sepengetahuan urang kampung, gawiannya nang itu haja, maksiat haja hari-hari. Urang kampung, jar Tuhan, kada tahu inya. Saban malam si urang tadi membuka kitab suci Taurat, lalu inya mencari ayat-ayat nang berkaitan dengan datangnya nabi akhir zaman. Karena di Taurat itu ada ayat nang mengisahkan tentang kedatangan Rasulullah. Mensifatkan tentang Rasulullah lahir di Mekah, hijrah kaina ke Madinah. Lalu si urang tadi lalu bersalawat kepada kekasihku Muhammad. Bersalawat saban malam kaitu inya. Dibacanya ayat-ayat Taurat nang berkaitan tentang Nabi Muhammad, lalu inya bersalawat, memohonkan rahmat kasih sayang untuk kekasihku Muhammad. Karena itu lalu inya kusayangi, jar Tuhan, kucintai, dosa-dosanya kuhapus. Nah, jadi kita memandang urang tu jangan zahirnya haja. Kita kada tahu nang sabujurannya. Kada salah kita ni husnudzan, sangka baik lawan urang. Karena nang tahu sabujurannya nitu hanya Allah Ta'ala. Nah, jadi kalau ada urang mati hari Jumat, secara zahir urang nitu ahli maksiat, kita kawa sangka baik, urang nang ini mungkin ada amalan, amaliyah nang maulah inya dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Allah menampakakan bahwa inya ni urang mulia, urang nang disayanginya, urang nang diampuni dosa-dosanya, dimatiakannnya lah pada hari Jumat. Jadi sekali lagi, bila urang tu mati Jumat tu aman dari fitnah kubur, aman dari siksa kubur. Tapi dengan syarat matinya beiman, matinya beiman. Amun matinya kada beiman, kaya urang kafir tuh. Kaya urang kafir, mati kada beiman, sia-sia, biar hari Jumat mati. Ada artis kah nang mati hari Jumat? Chrisye tuh, Chrisye tuh. Inya mualaf urang itu, mualaf urang keturunan Cina. Masuk Islam, rajin tulak ke Sekumpul, diangkat anak oleh Abah Guru Sekumpul. Chrisye itu. Matinya hari Jumat. Nah. Kita ni kaya apakah jua. Mudahan mati baiman kita ni barataan. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من ترك الجمعة من غير عذر. Barang siapa meninggalkan Jumat tanpa uzur, فليتصدق بدينار, hendaklah dia bersedekah dengan 1 dinar. Dinar tu 4 gram emas. فإن لم يجد, jika tidak mendapati pang, mun kadada pang, kadada duitnya nukar 4 gram emas, فبنصف دينار, maka saparu dinar, 2 gram emas. Nah, itu kafaratnya, kafaratnya. وقال صلى الله عليه وسلم: من ترك ثلاث جمع. Barang siapa meninggalkan tiga kali Jumat, تهاونا بها, karena memperinting dengan Jumat, طبع الله على قلبه, menutup oleh Allah atas hatinya. Ditutup Tuhan hati. Maka bila hati itu ditutup, kada lagi menerima kebenaran. Pangarasan tu orang. Padahal ya kada mandangari lagi inya tu. Dan tertutupnya hati dari melihat kebenaran itu membawa kepada su'ul khatimah. Matinya dicabut iman. Nauzubillah summa nauzubillah. وقال صلى الله عليه وسلم: من ترك ثلاث جمعات من غير عذر. Siapa meninggalkan tiga kali Jumat tanpa uzur, كتب من المنافقين, dicatat dia termasuk urang nang munafik. Munafik sifat. Nah, jadi munafik, munafik ni nya ada munafik nang artinya munafik tu ada nang sifat kalakuannya urang munafik, seperti nang hadis Nabi nang علامة المنافق ثلاث. Tanda urang munafik tu tiga jar. Bila bapandir dusta, bila bajanji manyalahi, bila diberi amanah khianat. Itu munafik pada sifat itu. Nah, nya ada jua munafik iman. Ini munafik urang-urang nang di zaman Nabi nitu bapadah baiman lawan Nabi muntung, padahal di hati mandustaakan. Nah, itu munafik nang pada iman ini nang di dalam neraka tu nang إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Urang munafik itu pada tingkatan paling bawah daripada api neraka. Dan itu salawasan di neraka, kada cagaran takaluar karena tingkatan dasar sama sekali. Nah, amun urang munafik sifat, nah itu bila inya kada baampih, kada tobat, kada berhenti, nah itu membawa kepada munafik iman kena. Artinya imannya dicabut Tuhan kena ujung-ujungnya bila inya tatap kalakuannya nang kaya itu. Bila nang badusta katuju, manyalahi janji katuju, bila diberi amanah khianat. Dan termasuk urang nang disebut munafik tadi jua, napa? Maninggalakan Jumahat tiga kali tanpa uzur. Nah, bila terus inya manggawi, kada tubat, kada ampih, ini bisa membawa kepada munafik iman tadi. Nifaknya apa? Imannya dicabut Tuhan. Sehingga inya kena dalam neraka di dasar nang paling bawah. Dan kada cagaran kaluar nitu. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من مات يوم الجمعة أو ليلتها. Siapa meninggal pada hari Jumat atau malamnya, رفع عنه عذاب القبر, diangkat daripadanya azab kubur. Ya kalo, han hadisnya tuh, siapa mati hari Jumat atau malamnya diangkat daripadanya azab kubur. Di dalam Wa fil Ihya lil Ghazali, dalam kitab Ihya karangan Imam Ghazali, qala sallallahu alaihi wasallam, "Man mata yaumal jumu'ati aw lailatal jum'ati," barang siapa mati pada hari Jumat atau malam Jumat, kataballahu lahu ajra syahid, menulis Allah bagi dia pahala urang nang mati syahid. Luar biasa lagi fadilatnya ini. Wa wuqiya, dan dipelihara dia, fitnatal qabri, akan fitnah kubur. Tapi ujar Imam Ghazali, wa dzalik, yang demikian itu, bisyartil iman, syaratnya mati beiman. Syaratnya beiman. Nang nyaman tu bila handak mati tu tahu kita nyaman tu. Wah, aku ni cagaran mati nah. Nyaman bila tahu handak mati tuh. Kita cagaran mati nyaman. Jadi nyaman kita berzikir la ilaha illallah. Bila urang tu akhir, biar kada hari Jumat ha. Tapi kita tahu kita cagaran mati. Apalagi amun hari Jumahat mati, nyaman lagi. Nang maulah sakit ni kita kada tahu cagaran mati. Musia haratan maksiat, mati. Haratan lalai lawan Tuhan, mati. Ayo. Jadi nang nyaman, nang nyaman tu kita tahu cagaran mati. Lalu kita kawa basiap. Jadi bila sudah siap tu mati. Apa nyaman kalau orang basiap? Handak tahu mati itu, kita cagaran mati itu, ada amalannya. Ada amalannya dan itu dari Nabi. Amun nang kita batamuan tu amalan nang sekira tahu mati itu ada tiga amalannya tuh. Ada tiga amalan sekira kita tu tahu cagaran mati. Yang pertama, maamalakan sembahyang sunat mutlak empat rakaat di hari Jumat. Nang bagus tu tulak ke masjid, gawi bagi bebinian di rumah. Nah, jadi aku sembahyang sunat empat rakaat karena Allah, baca Fatihah, baca Qul huwallahu ahad 50 kali sarakaatnya. Jadi empat rakaat sembahyang sunat mutlak tu empat rakaat. Setiap rakaatnya tu baca Fatihah, baca Qul huwallahu ahad 50 kali setiap rakaatnya. Jadi totalnya 200 kali. Jumat. Nah, itu sebelum mati tu kena tahu, oh, sagun cagaran mati. Di mana tandanya? Tuhan manampaiakan surga lawan saurang. Tuhan malihatakan surga. Itu satu. Nang tiga ni tandanya tu malihat surga, itu tandanya. Nang kedua, maamalakan salawat lawan Nabi 1000 kali sehari. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 1000 kali sehari itu sallallahu ala Muhammad aja gin amalannya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, bila nitu 1000 kali sehari, kada cagaran mati bila kada malihat surga dahulu. Iya, nah, orang bahari takana nang ada nang maulah tabala badahulu. Maulah tabala badahulu. Napa ja aku ja handak bulik sudah ja. Jadi saminggu imbah nitu meninggal. Ada amalannya nitu. Napa amalannya? Di antaranya salawat 1000 kali sehari. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tampaiakan urang tu surga. Oh, berarti aku parak mati sudah. Nah, hatan duduk kaya ini kah kita nah, hatan duduk. Tiba-tiba kalihatan nah surga. Tu parak sudah mati tu. Kada nang cagaran, kada nang situ sini jua pang, belum surga langsung mati, kada nitu. Belum mulai surga, ini sudah warning lawan kita nih, parak sudah. Nah, jadi kawa basiap. Kawa basiap. Ada nang maulah tabala badahulu urang. Maulah tabala, maulah kuburan, badahulu manabuk saurang. Amalannya kada ngalih ada. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 1000 kali sehari. Imbah sembahyang 200, imbah sembahyang 200. Nah, kada ngalih ada. Nang ngalih tu nafsu, kulir tu aja. Maulah nang ngalih tu. Nang ketiga, maamalakan tasbih. Subhanal qaimid daim, subhanal hayyil qayyum, subhanal hayyil ladzi la yamut, subhanallahil azim wa bihamdih, subbuhun quddus rabbul malaikati war ruh, subhanal aliyyil a'la, subhanahu wa ta'ala. Sakali sahari. Tasbih nitu sakali haja sahari dibaca. Kada mau mati jua bila kada malihat surga dahulu. Nah, tiga macam ni nah amalakan, atau salah satunya haja, kada usah katiga-tiganya, salah satunya haja amalakan ja. Pokoknya bila kada malihat surga, kada mati. Nah, itu nang surga. Handak kada hancur di kubur, amalan kada hancur di kubur nih, amalakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La, nang zikir nang kita baca tuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Itu sakali membaca itu ampat kali membaca, fadilatnya tuh sama lawan 70.000 kali zikir biasa. Fadilatnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Amalakan itu habis sembahyang empat kali, tiga kali kah, ampat kali kah. Napa pahalanya, napa nitu zikir nitu? Dapat fadilat pahalanya napa? Sama seperti membaca zikir 7 laksa. Bila mati, jasadnya kada hancur di kubur. Itu ngarannya itu zikir tarikat Idrisiyah. Itu langsung Nabi nang mambari kepada Sayyidi Imam Ahmad bin Idris Al-Hasani. Ujar Nabi, ini amalan kusimpan sagan ikam. Lalu jar Nabi, siapa maamalakan ini, langsung aku nang mentarbiyahnya, langsung aku nang membimbing rohaninya. Jadi ada dalam penjagaan Nabi, di kubur gin kada hancur urang tu. Asal istiqamah maamalakan zikir nitu. Ijazahnya, sakira pian yakin ijazahnya, ulun dapat ijazah dari Guru Sekumpul. Guru Sekumpul tu kada hancur di kubur, coba aja periksa bagi nang tahu. Guru Sekumpul dapat ijazah dari Syekh Syarwani Abdan Bangil. Nah, Guru Bangil dapat ijazah dari Syekh Muhammad Syafi'i Al-Misri. Dan Syekh Muhammad Syafi'i Mesir dapat ijazah daripada Syekh Ismail An-Nawwab. Nah, Syekh Ismail An-Nawwab ini dapat ijazah dari Syekh Ibrahim Ar-Rasyidi. Nah, Ibrahim Ar-Rasyidi ini dapat ijazah dari Sayyidi Ahmad bin Idris Al-Hasani. Nah, Imam Ahmad bin Idris Hasani ini langsung dapat ijazah zikir ini dari Sayyidil Wujud wa Nur Kulli Maujud, Sayyidina Muhammadinil Hamidil Mahmud. Malakan zikir tu ada amalannya di buku dah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Paling tidak habis sembahyang tiga kali kah, empat kali kah. Mun pian handak sebanyak-banyaknya baik lagi. Karena daripada nang mahayal kada karuan, bediam, pikiran mahayabang, caka muntung berzikir, nyata dapat pahala. Apalagi mun cagaran manguya urang, manyambati urang, baik berzikir nyata. Baik berzikir. Tu nang kada hancur dikubur. Nah, ada haja amalannya jua. Mun handak mati, Nabi nang maambili. Jadi kada sakit lagi mati. Nya mati itu macam-macam. Sababnya ada nang dicabut Azrail. Nah, mun dicabut urang tu sakit tu. Tapi mun urang ditambayakan Tuhan surga, pikiran tu kada lagi pang mikiran sakit, mikiran kanyamannya haja. Tapi ada urang nang mati tu lezat banar. Karena Nabi nang maambili, Nabi. Nabi nang maambili, Nabi nang menjemput, Nabi nang datang. Bah, mun Nabi nang datang tu alahan pada surga nitu. Ujar Habib Ali Al-Habsyi, di dunia ni ada kenikmatan nang mengalahkan kenikmatan surga nang di akhirat. Kalau hanya bidadarinya ha, makan minumnya ha nang di surga nitu, ada di dunia ni nang mangalahakan kenikmatan surga nang di akhirat tu, di dunia. Tapi kalah nikmat surga lawan kenikmatan di dunia nini. Sebuting haja jua. Napa kenikmatan napa? Malihat Nabi secara bangun, secara yaqzah. Malihat Nabi. Ada jua amalannya. Nah, mun kita ni persiapan mati haja sudah. Amun mun kita ni mangganang mati, kada tapi bahimat lagi handak bacari dunia ni. Di Palestin tu urang nang perang Yahudi lawan apa, Hamas tuh. Di situ urang-urang tu mikiran mati ja. Lawan mati kaya apa sakira mati syahid. Buhannya tu kada mikirakan apa, takuni mamanya, ikam handak kawin kah jar nang anak pemuda-pemuda. Kada, Ma ai. Ulun kawin di surga haja bidadari, jarnya. Jadinya umpat berjuang. Jadi bila mati tu nang mama misalnya kematian anak, kahimungan, anakku syahid, anakku syahid, anakku syahid. Bebinian kematian laki, himung jua, lakiku syahid, lakiku syahid. Kan karena urang kadada lagi cinta dunia, karena nang pikiran mati tu kapan pun bisa di situ tu. Hartan kada kawa, kada kaya kita nini nah. Nang kita bezikiran, apalagi nang bereramian. Kada mikirakan nitu urang di sana. Jadi amun memikirakan satu sisi, nang kaya kita ni syukur banar diberi Tuhan keamanan. Lah, sehingga dengan diberi Tuhan aman kaya kita nini nih, kita kawa tulak ke majelis ilmu, kawa bazikir, bakumpul sini nah, kawa baca salawat berjamaah. Ini kita bukti kita bersyukur diberi Tuhan nikmat aman. Amun seandainya negara kita dalam keadaan perang, jangan harap kita kawa bakumpul kaya ini. Jadi kita diandak Tuhan di posisi nang kaya ini, syukuri. Syukuri. Amun urang-urang nang bagana di Palestina sana diberi Tuhan, memang Tuhan bakahandak nang kaya itu, mereka syukuri. Karena memang Islam kaya itu, bila terjadi peperangan di negara kita tuh, kita kada boleh lari. Kita kada boleh lari. Tapi musuh jangan dicari. Itu ketika kita diberi Tuhan nikmat aman ini nah, kawa kita bakumpul, bamajelis taklim, bazikir, basalawat bersama-sama nih, syukuri. Amun nikmat aman nih dicabut Tuhan, sudah kada aman lagi. Kaya apa kita? Apalagi amun hati kita masih cinta lawan dunia nih, sing takutan mati. Amun kita cinta lawan dunia, mati itu takutan. Dan bila mati itu sengsara, karena nang dipikirakan kaya apa hartaku, kaya apa rumahku, kaya apa ampunku, macam-macam nitu. Itu nang maulah sakit mati tu, sengsara mati. Jadi kita tampulu diberi Tuhan aman ini nah, kawa kita baamal, kawa kita baibadat, kawa kita menuntut ilmu, syukuri. Jadi amalan nang harat tuh, bila handak tuh mati, diambili Nabi, diambili Nabi, ya sudah, nyaman mati, amalakan salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 500 kali sehari. 500 kali sehari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Basembahyang 100, basembahyang 100. 500 kali sehari. Pokoknya bila kada melihat Nabi lawan mata kepala nih nah. Bila kada melihat Nabi lawan mata kepala, kada cagaran mati. Kada cagaran mati. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man qala yaumal jumu'ati li sahibihi wal imamu yakhtubu, ansit, au takallama, au abitha, au asyara biyadihi, au bira'sihi, faqad lagha, wa man lagha fala jumu'ata lah." Man qala yaumal jumu'ati, barang siapa berkata pada hari Jumat, li sahibihi, bagi kawannya, wal imamu yakhtubu, imam haratan mahutbah. Melihat kawan bepandiran, soalnya nang di higa nih, ansit, diam kamu. Nah, tu sia-sia jua tu. Kawan ada bapandiran, baranai, cah digawil haja pang. Nah, ada urusan, baranai. Apalagi nang nyaring suara, baranai. Ya, nah, ini takajut-kajut urang di higa jua. Itu sia-sia Jumahatnya, artinya kada dapat pahala Jumat. Ada kawan di higa jua, untung aku baranai ja jua. Nah, sama ai jua. Au takallama, atau inya bepandir, bepandir dunia. Au abitha, atau dia bermain-main. Au asyara biyadihi, atau dia mengisyarat dengan tangannya, au bira'sihi, dengan kepalanya. Faqad lagha, maka sungguh berbuat sia-sia dia. Waman lagha, siapa berbuat sia-sia, fala jum'ata lah, maka kadada pahala Jumat bagi dia. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ghuslu yaumil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim. Mandi hari Jumat itu wajibun, seperti wajib maksudnya. Bukan wajib di sini bila kada digawi berdosa, kada. Seperti wajib daripada kuatnya suruhan Nabi. Nah, seperti wajib ala kulli muhtalim, atas tiap urang nang balik berakal. Jadi bila urang tu balik sudah handak berjumat, Nabi menyuruh banar untuk mandi sebelum manggawi Jumat itu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man adrakal jumu'ata falahu indallahi ajru mi'ati syahid. Barang siapa memperdapati Jumat, maka bagi dia di sisi Allah pahala 100 urang mati syahid. Nah, itu. Kan kadang alih kada ada, kita nih sudah diandaki Tuhan di negara nang aman, syukuri, syukuri, jangan mahayal. Cak aku di Palestina, aku nih handak perang ja nyaman mati, bah. Jangan mahayal nang kaya itu. Kita syukur diandak Tuhan di negara nang aman, jadi kita kawa baibadat. Oh, aku handak dapat mati syahid, handak dapat fadilat mati syahid. Pahalanya nyaman aja, caranya nyaman aja mendapatnya tu. Di antaranya bagi lalakian, Jumat jangan ditinggalakan. Urang nang manggawi sembahyang Jumat dapat pahala 100 urang nang mati syahid. Di antaranya jua urang nang dihukumkan syahid jua urang nang menuntut ilmu. Urang nang menuntut ilmu tuh, artinya ditanamakan banar niat menuntut ilmu tuh kada ampih sampai mati. Jadi walaupun libur majelis, walaupun kada pengajian majelis, tapi di hati kita tertanam niat handak terus menuntut ilmu, maka kita dihukumkan syahid kalau kita meninggal di waktu-waktu nitu, di waktu libur kah. Apalagi nang haratan tulak ke majelis, di tangah jalan mati, apalagi haratan di majelis meninggal. Nabi sudah mengatakan, "Aktsaru syuhada ummati ashabul furush." Paling banyak urang mati syahid dari kalangan umatku ashabul furush, urang-urang nang mati di atas tilam. Di tilam haja mati, kada di peperangan. Amun nang mati di peperangan haja nang syahid, ujar Nabi, sadikit umatku kada nang mati syahid. Jar Nabi, "Kam tahulah nang mati syahid itu siapa?" Jadi jar sahabat, "Nang mati syahid itu, wahai Rasulullah, nang mati di peperangan." Amun nang itu, jar Nabi, sadikitannya umatku mati syahid cagaran. Nah, lalu Nabi mengatakan, ashabu apa, aktsaru syuhada ummati ashabul furush. Paling banyak syahid umatku urang nang ditilam matinya. Iya, nang ditilam tu artinya apa? Misalnya urang nih, di hatinya tertanam handak terus menuntut ilmu. Jadi hari ini nya tulak ke majlis ini, hari tulak ke majlis ini, pas libur, pas libur. Tapi di hatinya tertanam handak terus menuntut ilmu. Meninggal ditilam, meninggal ditilam, mati syahid. Mati syahid. Apalagi mun nang para santri-santri nih, nang inya menuntut ilmu di pesantren, lalu garing, mati syahid nitu. Mudahan panjang umur. Kaina haja mati dulu, kawin belum. Kemudian al-babul hadi asyara fi fadilatil masajid. Wallahu a'lam. Para jemaah sekalian, nah, kembali ulun mengajak sampian-sampian barataan untuk membaca surah Al-Fil dengan niat membantu mendoakan para sahabat-sahabat kita para saudara-saudara kita sesama kaum muslimin yang berada di Palestina sana yang sedang berjuang melawan penjajahan kaum Yahudi Israel. Nah, kita hanya bisa membantu mereka dengan doa. Nah, di antara amalan untuk membantu mereka itu adalah kita membaca surah Al-Fil. Nah, jadi sekali membaca, cuma begitu sampai ayat tarmihim bihijaratin min sijil, baca tujuh kali itu. Itu apa itu? Melontarkan itu burung ababil akan mereka, mereka pasukan gajah Abraha, bihijaratin, dengan batu. Nah, jadi burung ababil tuh ada di Makkah tuh, halus burungnya, kayak burung pipit aja. Nah, itu aja, tapi ini tuh pasukan ababil tuh datang membawa batu dari tanah terbakar, dari neraka, tanah neraka. Timbainya kana, matian gajahnya aja mati. Padahal tanahnya kaya nang kaya apa itu, kaya kacang hijau tuh nah. Itu aja. Sapang burung anu, burung pipit tuh, makanya kaya burung pipit ganalnya ababil tuh. Jadi takarnya tuh tuh membawa nitu, batisnya tuh membawa nang kaya kacang hijau nitu. Tapi kana gajah, mati gajah. Nah, ini kana motor tang, hancur motor tangnya jua kena. Nah, jadi bacaan itu niatakan, nah, tahu ai, lawan burung ababil kah Tuhan mengirim kena, lawan burung apa kah, terserah Tuhan ai. Yang penting mudahan dihancurakan Tuhan musuh-musuh kaum muslimin. Kada gampang-gampang ai. Ini zalimnya luar biasa. Rumah sakit dibom. Ayo bayangkan, rumah sakit dibom. Dokternya matian, perawatnya matian, pasiennya mati jua. Sekali dibom tuh 500 orang mati. Ini sudah sampai wayah ini sudah 4.000 nang mati sudah penduduk Gaza tuh. Kita perlu itu, perlu kita memikirakan itu karena ujar Nabi, "Man lam yahtamma bi amril muslimin falaisa minhum." Siapa kada peduli dengan perkara nang terjadi, nang menimpa kaum muslimin, falaisa minhum, maka bukan bagian dari mereka. Bila kada peduli lawan napa nang menimpa kaum muslimin di belahan dunia manakah, kita kada peduli, kadada empati, kadada rasa, kadada umpat merasakan jua, berarti kita bukan bagian daripada kaum muslimin. Itu ujar Nabi ini tuh. Maupun memikirakan itu, nang penting kita nyaman di sini. Nah, napa umpat memikirakan itu? Penting kita aman di sini. Nah, Nabi sudah mencurit urang nang kaya itu dari golongan kaum muslimin. Kita kada kawa membantu duit, dengan doa barang, dengan doa. Tanda kita berempati, tanda kita umpat jua merasakan jua. Ya, Guru Sekumpul bahari bakisah tuh ada kebakaran. Jadi ada tuan guru umpat jua, umpat jua anu menyasah kebakaran di sana. Ah, bukah jua umpat tuan guru tuh manu menyasah jua, menyasah. Jadi jar urang, "Napa pian guru umpat bukah jua?" Tahu bulu tetapih jua sidin jua, kasihan jua. Untung kada tarabah. Jadi jar urang, "Napa pian guru umpat menyasah jua?" Umpat ya sidin, "Aku handak marasaakan kaya apa rasanya urang kana musibah tu jua." Nah, jadi umpat sidin jua nang anunya tuh. Nah, baca berataan binian lakian lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من سجيل. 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 فجعلهم كعصف مأكول. Sadaqallahul azim. Lebih baik, lebih manfaat doa, kita kirim doa daripada kita mendaftar jadi relawan ke Palestina. Kita ini kada ada pengalaman perangnya, matar nyawa narai kena ke situ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رحمة وصالحا وسلاما وبركة يا الله، وبركة يا رحمن، وبركة يا رحيم. Berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepada-Mu, ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridho-Mu, ya Allah, terhadap guru kami Ustaz Muhammad Sobari beserta keluarganya. Sehatkanlah, ya Allah, badannya dan panjangkanlah umurnya. Berikanlah kemudahan-kemudahan kepada beliau, ya Allah, dalam segala urusannya, baik dunia dan akhirat, dan kabulkanlah, ya Allah, segala hajat-hajatnya. Ya Allah, diri-Mulah yang kami tuju, rahmat-Mulah yang kami harapkan. Tetapkanlah hati kami di atas agama-Mu dan di atas ketakwaan kepada-Mu. Ampunkanlah segala kesalahan dosa-dosa kami, ya Allah. Bimbinglah kami ke jalan yang benar. Terimalah segala doa-doa kami dan kabulkanlah, ya Allah, segala hajat-hajat kami, baik dunia maupun akhirat. Para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم يا حي يا قيوم يا فرد يا وتر يا صمد يا سند يا من إليه مستند يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم عاف أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد فرجا عاجلا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وقدم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركات وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب الصحة وأبواب القوة وأبواب السلامة وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.